Moyang kaldaw ya tanang tanan, mga logod, mga ginikanan, mga tangay. Amandiang kaldaw ay kantaen ta tang kantang binoat ni Ma'am Concepcion Oblan Adyar na nagalin ka ong banoang Agutaya, na mandia natan pagtinir ong San Vicente. So, ang kantang na ay indi malipatan, no, talagang timinatakong yan, mimpisa sing minoli kong Agutaya, ang mga bitalang ginamit kasi dondoro kasinlo. So, mandiang tistingan tang kantaen gamit ang yatenang electric guitar, pero indi isaksak tang koriente kasi ngani tan makoriente ta, indi ta naman masyadong mahusay maggitara. Di ta matakong magpindot-pindot kong ripa tana tang pirindoton. So, mandiang kantaen ta mano-mano tang yaten, tistingan ta kong kaya tang komiten, aromanan nindio mandiang kaldaw, tara. Ang banoang Agutaya, yaman ang pinagalinan, ay puro lamang ge-ley, ong norte tang Palawan, manggaden ong agonan, ig mababael ang mga yan, ata nagalin tang bitala, ang aran tang Agutaya. Yaming mga Agutaynen, may koltorang agtalingan, may tradisyon agpatobli ong tanan ang kamamolan, agod indi malipatan, agod pirming mademdeman, ang kostombring pinanoblian ong tanan ang kamopetan. Yaming mga Agutaynen, ong pangaboing tabid-tabidan, mamola ig mamopet, tanan pa magbireket-beketan, agod indi maliwagan, agod indi malisedan, ong yamen ang pangaboi, tanan yami tabang-tabang. Ang rispito agtotoldok da nanay ni tatay. Galangen tang tata may tata, labi ra tang ginikanan. Mga anang pa magtoman ong ordin tang ginikanan, magprosigir ang magadal, agod angaten tang kinaw-yan. Kamamolan ang Agutaynen, ong timpo tang milenyo, magadal itatamo ya. Ong yaten ang pagaradalen, ang dalan ang mato-li, tang yaten ang bagtasen, agod ong oring mga timpo, dakaten ta tang kinaw-yan. Itang mga Agutaynen, indi dapat ikaw-yak ta ang yaten ang linggoahe, kaministir ang padengegan ta, ang bitalang Agutaynen, pagpailala ong kalibotan, ay malen ta igamiten, mintras itay gaboi pa. Ang rispito agtotoldok da nanay ni tatay. Galangen tang tata may tata, labi ra tang ginikanan. Mga anang pa magtoman ang ordin tang ginikanan, magprosigir ang magadal, agod angaten tang kinaw-yan. Kamamolan ang Agutaynen, ong timpo tang milenyo, magadal itatamo ya. Ong yaten ang pagaradalen, ang dalan ang mato-li, tang yaten ang bagtasen, agod ong oring mga timpo, dakaten ta tang kinaw-yan. Itang mga Agutaynen, indi dapat ikaw-yak ta ang yaten ang linggoahe, kaministir ang padengegan ta, ang bitalang Agutaynen, pagpailala ong kalibotan, ay malen ta igamiten, mintras itay gaboi pa. Ang bitalang Agutaynen, pagpailala ong kalibotan, ay malenta ig amiten, mintras itay gaboi pa. Ang di ta lang agotayan, pagpailala ong kalibotan, ay malenta ig amiten, mintras itay gaboi pa.